ተመልካቾቻችን እንደምን ሰንብታችኋል? የዛሬ ፕሮግራማችን እንግዲህ የህፃናት መጽሐፍ ደራሲዎች የተለያዩ ደራሲዎችን ነው ይዤላችሁ ያቀረብኩት። በጣም ደስ የሚል መጽሐፍ ልጆቻችሁ የልጅ ልጆቻችሁ ኢንጆይ የሚያደርጓቸው የሚደሰቱባቸው የሚያስተምሯቸው ኢምፓወር የሚያደርጓቸው ጠንካራ የሚያደርጓቸው መጽሐፍት የጻፉ ደራሲያንና የነሱ ደግሞ የደራሲነት ተሞክሯቸውን እያካፈሉን ከነሱ ጋር ቆይታ እናደርጋለን ማለት ነው። የመጀመሪያ እንግዳዬ ወይዘሮ ቲቲሌ አስፋው ከስከሳ yes እንኳን ደህና መጣሽ። thank you በጣም well በደንብ ለማስተዋወቅ አንቺ እንደው ስምሽ ኦፊሻሊ ተቀይሯል እዚህ ሀገር አይደለ? ተጨምሮበታል። ኩዊን ቲቲሌ አስፋው ከስከሳ ሆኖ በደንብ በትክክል በጋቨርንመንት ደረጃ ነው የተቀየረው። ጋቨርንመንት ደረጃ እንደው ስለ መጽሐፍሽ ከመጠየቄ በፊት እንዴት ነው ራስሽን ኩዊን ብለሽ ስምሽን የቀየርሽው? ንግስት ማለት ነው። ንግስት ቲቲሌ አስፋው ከስከሳ። እሺ well ኩዊን ያረኩት እዚህ ሀገር በጣም ብዙ ጊዜ ቲቲሌ እንግዲህ 3 syllable የሆነች ቃል ናት፣ ግን ታይሮ ቴሮ ቴርሊ ከናኮሊቲ ሚለኝ በዛ እና ሶ ቲቲሌን መማር ካልቻላችሁ እንደው ትንሽ ልርዳችሁ ብዬ ኩዊን አልኩት። ራስሽን ኦተንቲክሊ ነው የምትኖሪው አይደለ? እና ደስ አይ ሆፕ ብዙ ተመልካቾቻችን በተለይ ሴቶቻችን ካንቺ እንዲማሩ የምፈልገው ነገር ለራሳችሁ የእውነት የሚሰማችሁን you felt like a queen ራስሽን ኩዊን አልሹ አይደለ? ሶ የሚሰማችሁን ኦተንቲክ የሆነ ማንነታችሁን የሚገልጽ ሰው ምን ይለኛል ሰው እንትና እንዲያለ ሳይሆን በራሳችን አርቲስቲክም ሆነ ምንም አይነት ነው ራሳችንን መስለን መኖርን በህይወት የምታሳይ ሰው ነሽና እኔ እዚህ በጣም ደስ ብሎኛል። ሶ ኮንግራቹሌሽንስ ስምሽንም ስለቀየርሽው ስላስተካከልሽው ማለት ነው። thank you የጻፍሽው መጽሐፍ ደስ ይላል በጣም ኑቢያን መርሜድ አድቨንቸርስ yes የመጀመሪያው ማለት ነው። ማካ ሜክስ ኒው ፍሬንድስ የሚል ማካ እንግዲህ የስቶሪው ዋና ሰው ናት ምድር የሚባለው ዋናው ተዋናይ ናት አይደለ? በጣም ደስ የሚል መጽሐፍ ነው። ከዚህ ስለ መጽሐፉ ከመንገርሽ በፊት ዴዲኬት ያደረግሽበት ፔጅ አለ። ሳነበው በጣም ተሰማኝ። እኔ ምን ይላል? in honor of my ancestors all refugees especially those who perished at the sea and in the desert in their search for a better life ራሳቸውን ህይወታቸውን ለማስተካከል በየበረሃው በየባህሩ ለጠፉት አይደለ? don't get emotional but ለነሱ ነው የጻፍሽው ይሄንን መጽሐፍ። እስቲ this is your first book ጽፈሽ አታውቂም መጀመሪያ? አንደኛ ምን አነሳሳሽ ይሄን መጽሐፍ ለመጻፍ? ታሪኩስ ከየት መጣልሽ? ለመጽሐፍ ያነሳሳኝ እኔ አንደኛ ነገር ጸሐፊ ሆናለው የሚል ህልምም ሐሳብም አልነበረኝም ከዚህ በፊት። እንደው ብጽፍ በጣም ብዙ ፋኒ ታሪኮች ህይወቴ ውስጥ ስላሉ ያው ስለራሴ ገና ወደፊት ሳረጅ ምናምን ሪታየር ሳረግ ጽፋለሁ ብዬ እንጂ የልጆች መጽሐፍ እንኳን የመጽሐፍ ፍላጎትም አይዲያውም አልነበረኝም። ነገር ግን ልጄ አሁን 12 ዓመቷ ነው ሴት ልጄ 5-6 ዓመቷ እያለ በጣም መርሜድ ትወድ ነበረ በጣም እና አንድ ቀን ይሄ የመርሜድ ቴሉን ገዝቼላት ዊኬንዱን በሙሉ አላውልቅም ብላ በሱ ስትጎተት እሱን ታሪክ ለጓደኛዬ ስነግራት ለምን መጽሐፋት ገዢላትም ምናምን አለች። ፈለኩኝ አፍሪካን ፈለኩኝ የትም ፈለኩኝና ምንም አይነት የልጆች መጽሐፍ እሷን የሚመስሉ መርሜዶች ያሉበት አላገኘሁም። እና የሆነ ሰዓት ላይ ደግሞ ረጅም እንደዚህ ጸጉር ነው የምፈልገው ሬድ ምናምን ማለት ስትጀምር እንዴ ቆይ እንግዲህ እቺን ነገርማ አንድ ነገር ማድረግ አለብን እና ጓደኛዬ ለምን አንቺ ራስሽ አጽፊው ማለችኝ። ያሰድ ወይት ለምን እኔ አልጽፈውም? ግን ከዛ ለብዙ ጊዜ አወራሁ እጽፋለሁ ብዬ እና ፓንደሚኩ ሃፕን ሲያደርግና ቤት ስንቀመጥ እናቴ ደግሞ ጽፋለሁ ያልሽው መጽሐፍ አሁን ብትጽፊው ምን ይመስልሻል? I said you know what why not እና ታሪኩን in fact ታሪኩን መጽሐፍ ብዙ አልፈጀብኝም። በጣም open imagination አለኝ። I mean ብዙ ነገር ይታይሻል ማለት ነው። ኦኬ በጣም እና ፍሪደሙ ደግሞ ላይክ ራሴን እንደማስበው የመኖር ፍሪደሙም ስላለኝ I just
ላይክ ጻፍኩት ከዛ በኋላ ግን ብዙ ጊዜ ሪቫይዝ ሆኗል እሱ እንደመናገር ለልጆች ታሪክ መጽሐፍ በጣም ከባድ ነው ምክንያቱም በልጆች አይን ሆነሽ ማየት አለብሽ እና ሲያነቡ ደግሞ I mean of course በእድሜ የተለያየ እንትን ነው አይደለ ግን ለሷ እድሜ ለነበረችው በዛ ሰዓት ታሪኩን ጽፈሽ ግን still room መተው አለብሽ ራሳቸው ኢማጂን አድርገው ያንን ቦታ የራሳቸውን አስተሳሰብ ተጠቅመው ያንን ኤክስፕሌን ያላረግሽውን ነገር ጋፑን ራሳቸውን እንዲሞሉት ያ እና ሶ መጀመሪያ የፈርስት ድራፍቱን ከጻፍኩኝ በኋላ ቤተሰቦቻችን ውስጥ ላሉ ልጆች በሙሉ አነበብኩላቸው ለትንሾቹ ለትልልቆቹም እንዲያነቡ ነገርኳቸው ወንድሜ እህቴ በሙሉ እና የሁሉንም ፊድባክ ወሰድኩኝ ከዛ እና እሱን እንትን ካረግን እሱን ከጻፈን በኋላ ከዛ ለኤዲተር ተሰጥቶ እንግሊዘኛውን ደግሞ ኮማው ምናምኑ እነሱ ናቸው ዊክነሶቼ እንደዛ ነው እንግዲህ ታሪኩ የተጻፈው ልሻለው እና ቦታውን ደግሞ መጀመሪያ in fact it was Red Sea Mermaid Adventure ነበረ ቀይ ባህር አዎ ከዛ ደግሞ more inclusive እንዲሆን ፈለኩኝ አይደለ because of course in Ethiopia we በዛም ደረጃ ቢሆንም ግን ለአፍሪካን አሜሪካን any black and brown skin የሆኑ ወንድሞቻችን እህቶቻችን ራሳቸውን እዚህ ታሪክ ውስጥ እንዲያገኙ በጣም narrow የሆነ እንትን ሳይሆን ኑቢያ የአፍሪካ የድሮ ስም ነው even though አሁንም in I think southern Egypt ውስጥ ኑቢያ የምትባል ቦታ አለች ግን ኑቢያ የድሮ የአፍሪካ ስም ነው እና ሁሉንም ያካተተ ብዙ ኑቢያ የሚባሉ ቢዝነሶችም አሉ ልጆችም ኑቢያ ተብሎ የተሰየሙ አሉ so I just said ኑቢያ is ከፈት ያለ ሞር ሰው የሚያጠቃልል ሞር እንትን ነው ብዬ ወደ ኑቢያን መርሜድ አድቨንቸር ቀየርኩት ደስ ይላል በጣም እስቲ አጠር ያለች ረፍት ወስደን እንመለስና ቆይታችንን እንቀጥላለን ከኛ ጋር ቆዩ ተመልካቾቻችን እንግዲህ ከረፍት ቆይታችን ተመልሰናል ከቲቲሌ ጋር ምናረጋውን ቆይታ እየቀጠልን ነው ቲቲሌ እንግዲህ ኑቢያን መርሜድ አድቨንቸርስ የሚል መጽሐፍ የመጀመሪያ መጽሐፏን አሳትማለች አይ ቲንክ ብዙ ጊዜ መጀመሪያ ጸሐፊ ለሆኑ ሰዎች ወይም ኢቭን መጽሐፍም ለሚያስቡ ሰዎች ትልቁ የሚከብደው ነገር is ማሳተሚያ ላይ ከዚህ ሀገር either self publish ነው የምታረጊው ወይም ደግሞ ከትልልቅ ፐብሊሺንግ ካምፓኒስ ጋር ሄደሽ ከአሳታሚዎቹ ጋር ነው የምትሰሪው ይሄንን መጽሐፍ አንቺ በራስሽ ነው ያሳተምሽው ለምን ከኩባንያ ጋር ሄድሽም ጥቅሙስ ጉዳቱስ ምንድነው ታያለሽ about self publishing መጀመሪያ የቺካጎ ያለ ፐብሊሸር ኮንታክት አድርጌ ነበር ገና ታሪኩን ከታሪኩ ከተጻፈ በኋላ እና አናግሬው ጥሩ ነው ብዙ ጊዜ አፍሪካን አሜሪካን ታሪኮች ወይ ስለ ጸጉር ወይ ስለ ቡሊንግ ምናምን ናቸው ግን ይሄ whimsical fairy tale ምናምን ስለሆነ ጥሩ ነው ብሎ ኢንትረስትድ ነበረ ግን ስዕሉን የነሱ ኢንሃውስ ሰዓሊዎች ኢሉስትሬተሮች ናቸው እና እኔ ምንም ኮንትሮል አይኖረኝም ታሪኩን ከማስረከብ በስተቀር እና አልተስማማኝም because ለኔ ስፔሲፊክ የሆነ ኢሜጅ ነበረኝ cuz I don't want like እስካሁን ያሉት መርሜዶች አንድ ፊቸር ሆኗቸው prominent የሆነ ፊቸር in this culture በዚህ culture ውስጥ anyway እና just ቀለማቸው ነው የሚቀይሩት ትንሽ ብራውን ያደርጓቸዋል ምናምን ግን እኔ ሹሩባ dreadlocks afro puffs ምናምን ስፔሲፊክ ለኛ ካልቸር ለአፍሪካን አሜሪካን ካልቸር ስፔሲፊክ የሆነ ሉክ እንዲኖረው ነበር የፈለኩት ሶ አልተስማማኝም እሱ ነፃነቴን ደግሞ በጣም ነው የምወደው እና እኔ በፐብሊሸር ቢሆን ኦፍ ኮርስ ዲስትሪቢዩሽንም እነሱ ሃንድል ያደርጋሉ ማርኬቲንጉን ሃንድል ያደርጋሉ ሶ ፖዚቲቭ አስፔክቱ ያ እሱ ነው ሶ ስራ ይቀልልሻል አይደል ግን ራስሽ ስትሰሪው ደግሞ ሁሉንም ነገር ራስሽ መስራት አለብሽ ሶ ይከብዳል ግን እኔ ነፃነቱን ስለፈለኩኝ በዛ መንገድ በሰልፍ ፐብሊሺንግ ራውት መሄድ መረጥሽ ኦኬ ሶ መጽሐፉን ስታዘጋጂ በጣም ከበደኝ ያልሽው ነገር ወይም ደግሞ በጣም ቀላል ነበር ያልሽው ነገር ምንድነው
እውነቱን ለመናገር በጣም ቀላል የነበረው ታሪኩን መጻፍ ነው። ኦኬ በጣም ቀላል የነበረው በጣም ከባድ የነበረው ደግሞ ያንን ታሪክ የተጻፈውን በፒክቸሮቹ ገብቶት አንቺን የፍላጎትሽን አንደርስታንድ አድርጎ የእነኚህን መርሜዶች መፍጠር የሚችል ሰው ነበረ። That's the hard part. That was በጣም finding the illustrator በጣም አንደርስታንድ የሚያደርግሽ ኢሉስትሬተር በጣም ሃርድ ነበር ለማግኘት። ሶ ይሄን መጽሐፍ ለሚያነቡ ወጣት ሴቶች ላይም ለልጆች ማለት ነው ለልጆች ምን ቢያገኙበት what's your hope ምንድነው ከዚህ ውስጥ ያገኛሉ ወይም ነው ከዚህ ውስጥ ቢያገኙ ደስ ይለኛል የምትዩ ከታሪኩ ምንድነው? ፍሪደም እንዳላቸው አንድ ነገር ለመፍጠርም ኢንዲፔንደንስ እንዳላቸው ከታሪኩ አንጻር የፋሚሊ ሴፍቲ ስቶሪ ነው የፋሚሊ ሪሌሽንሺፕ ስቶሪ ነው ወንድሟ አለ ሶ ይሄ ለሴቶች ሪሊ ብቻ አይደለም የሷና የማካና የወንድሟ አምካ ታሪክ ነው ስለ በትንሹም ቢሆን ስለ አፍሪካን ካልቸር አለበት ድሪም አድርገው ራሳቸው ታሪክ መፍጠር እንደሚችሉ ስለ ጓደኝነት ነው ታሪኩ ግን ከመጽሐፉን መጽሐፍ አንጻር አንድ ነገር በዚህ ዓለም ላይ ይሄ ልጆች ብቻ አይደለም ሪሊ for anybody አንድ የምትፈልጊው ነገር እዚህ ዓለም ላይ ፈልገሽ ካጣሹ አንቺ ራስሽ ያንን ነገር የመፍጠር ነፃነት አለሽ even ችሎታ የለኝ ብለሽ ብትሞክሪም ያ አይዲያ ከተሰጠሽ that's gift ነው ላንቺ እና ያንን gift እዚህ ዓለም ላይ ፈጥረሽ ከሌላ ጋር መካፈል it's እኔ እሱን ነው more than anything እንትን እንዲፈልጉ እንዲማሩ የምፈልገው እኔ ይሄን ስጽፍ ሪሊ ለልጄ ነው የጻፍኩት አይደለ እሷ በጣም መርሜድ ትወዳለች እሷን የሚመስል ነበርም ፈጠርኩት ግን የሚገርምሽ በጣም ብዙ ሰው ነው ይሄን የሚፈልግ የነበረው ትምህርት ቤቶች ሄጄ ሳነብ ምናምን ትንንሾቹ ልጆች ነው እኔ ቺኛዋ ነኝ እያሉ ሲከራከሩ ማየት ለኔ በቃ እንዴ ምን ያክል ደስ እንደሚያስብለኝ because አይተው ያቁማ I mean it's 2021 ልክ ነው እስከዛሬ ድረስ አይተው ያቁም it's እኔ እንጃ ለኔ በጣም የሚገርም ነገር ነው እሱ so let me ask you አንቺ ራስሽ በጣም creative person very artsy ልበልሽ what would you say ዳንስ ምናምን ላይ እንጂ ስዕል መሳል እንኳን I mean so ዳንስ ላይ ነው ጉብዝናሽ እዛ አካባቢ እሱ ነው ስላለ ስቶሪ ቴሊንግ ምናምን ጽሁፍም really so ልጆች እንዴት አድርገሽ ነው encourage የምታረጋቸው ማለት ነው እንግዲህ አሁን I'm sure ይሄ ጥሩ ኤግዛምፕል ነው ለነሱ ራሳቸውን ኤክስፕረስ ማድረግ እንዲችሉ ታዲያ ለልጆች እንዴት ነው የምታሳያቸው ማለት ነው besides them looking at you ስምሽን ቀይረሽ ኮይን ሆነሽ እንደዚህ እንዳለሽ አለባብስሽ ራሱ ደስ የሚል ነው እሺ ከድሮ ጀምሮ ራሳቸውን ኤክስፕሬስ እንዲያደርጉ እኔንም ቢሆን እናንተ እኛ ያደግነው ዞሮ ቁጭ ወይ አልላቸው እና በጣም ቼክ ያደርጉኛል የኔ የራሴ ሁለት ቨርዥኖች ናቸው እና የሆነ ነገር ፕሮሚስ አድርጌ ካልጠበቅኩኝ በተለይ ወንዱ ልጄ ቁጭ ብሎ ይሄ ወር ከተቆጣሁት አሁን ይሄን በቁጣ ማድረግ ነበረብሽ ምናምን እያለ በጣም እንዲና በሪስፔክትፉሊ ፊሊንጋቸውን ኤክስፕሬስ ማድረግ እንዲችሉ ፍሪደም ሰጥቻቸዋለሁ and that's what expressed እዚህ ላይ ያለው ማለት ነው so ታዲያ ይሄንን መጽሐፍ እንዴት ማግኘት ይችላል on my website it's www.nubianmermaid.com ዛላ ያለ መንፊስ ላሉ ሰዎች ደግሞ ሞሉስ ምኖርበት ከተማ መንፊስ ላሉ ሰዎች novel bookstore አለ Uthun's አለ in Midtown and at Wolf Chase Galleria Mall ውስጥ Crown Towers የሚባል ሱቅ ውስጥ አለ Etsy ላይም Etsy ላይ አለ አሁን ደግሞ ከፍራይዴይ በፊት Shopify እንትንላለን እሱንም will link it ከዌብሳይቱ ጋር so I want to make it as available ብዙ ቦታ available እንዲሆን ማለት ነው so I'm assuming adventures ስለሚል ወደፊት የሚቀጥሉ ፓርቶች አሉት ማለት ነው አዎ አሁን ኤግዛክትሊ አሁን ሁለተኛውን መጽሐፍ ግማሹ ታሪክ ተጽፏል እንግዲህ እሱ እስኪጨርስ የከለሪንግ እና አክቲቪቲስ ቡክ that's great
that will come out and በዚህ በአመቱ ደግሞ ማርች አመቱ ይሞላል next year the hope የምናደርገው የሚቀጥለው መጽሐፍ ተጨርሶ በማርች next year available ይሆናል የሚል ግምት አለኝ። That's wonderful. well እንኳን ደስ አለሽ። Thank you በጣም ጸሐፊ ደራሲ የልጆች መጽሐፍ ደራሲ ሆነሻል። እንኳን ደስ አለሽ። Thank you all the way ከመምፊስ Tennessee all the way from Memphis Tennessee መተሽ ስለ መጽሐፊ ስላስተዋወቅሽን አመሰግንሻለሁ። Thank you Titi. Thank you በጣም Queen. Thank you Queen ይቅርታ አመሰግናለሁ። You welcome የኔ ቆንጆ Thank you በጣም Of course ተመልካቾቻችን እንግዲህ ከረፍት ቆይታችን በኋላ እንመለሳለን። ከኛ ጋር ቆዩ። ተመልካቾቻችን እንግዲህ ከረፍት ቆይታችን ተመልሰናል። አሁን ደግሞ ሌላ የህፃናት መጽሐፍ ጸሐፊ ወይ ደራሲ አስተዋውቃችኋለሁ። ዚነት ከማል እንኳን ደህና መጣሽ። እንኳን ደህና ቆያችሁኝ። እጅግ በጣም አመሰግናለሁ። Of course አንቺንም ቲምሽንም ይሄንን ፕሮግራም ስላዘጋጃችሁና ስላመቻቻችሁልኝ እጅግ በጣም አመሰግናለሁ። Of course በደስታ ሁለት መጽሐፍ ነው የጻፍሽው Proud in Her Hijab የሚልና Oh no hacked again የሚባል መጽሐፍትን የጻፍሽው ሁለቱንም እንኳን ደስ ያለሽ። ደስ የሚሉ መጽሐፍቶች እንደሆኑ አይቻለሁኝ። በእውነቱ ከሆነ ያንቺ አይነት ድምጽ በጣም አገራችን ያስፈልጋል፣ በዓለም ዙሪያ ያስፈልጋል። ዳይቨርስ የሆነ እንዳልኩት ቅድምም አንዳንድ መጽሐፍ የምናያቸው የኛን ማንነት ሪፕሬዘንት የማያደርጉ እንደው ዝም ብለን መጽሐፍ ስላገኘን ብቻ የምናነባቸው መጽሐፍቶች አሉ እና ግን አሁን እንደናንተ አይነት ደራሲዎች እየተነሱ ልጆቻችን ራሳቸውን የሚመስሉ ሰዎች ራሳቸውን መመልከት የሚችሉባቸውን የራሳቸውን ታሪክ ደስ እያላቸው እያነበቡ ኢንክሉሲቭ በሆነ መንገድ መማርና ማደግ መዝናናት እንዲችሉ ስላረጋችሁ በጣም ደስ ይለኛል እንዳንቺ አይነት ጸሐፊዎችን ሳገኝና ምንድነው እስቲ ኢንስፓየር ያደረገሽ ይሄንን መጽሐፍ ለመጻፍ? እሺ በጣም አመሰግናለሁ ሄለን። ዋናው ያነሳሳኝ ነገር ይሄንን መጽሐፍ ለመጻፍ ያው የልጆቼ ኦቨር ዘ ይርስ ሲያቀርቡ የነበሩት ጥያቄ ነው። ልጆቼ የአራት ልጆች እናት ነኝ እና ከኪንደርጋርተን ጀምሮ ወንዶችም ሴቶችም ልጆች ነው ያሉኝ እና ጥያቄ ጠይቁኛል። ለፀጉሬ ለምንድን ነው ጥቁር የሆነው? ምክንያቱም ከተለያየ ማህበረሰብ ካለበት አካባቢ ነው ትምህርት የሚማሩት እዚህ አሜሪካ ሀገር እንደምታውቂው እና ለምን የኔ ፀጉር ጥቁር ሆነ? ለምን የኔ ከርዳዳ ሆነ? ለምን የጓደኛዬ ሉጫ ሆነ? ሴቶቹም ደግሞ እንደዛው ሂጃብ ለብሰው ሲሄዱ ለምን እኔ ሂጃብ አደረኩኝና ጥያቄ ተጠየቁ። ምክንያቱም ቤት ውስጥ ሲሆኑ ተመሳሳይ ማህበረሰብን ተመሳሳይ እናቶቻቸውን አክስቶቻቸውን አያቶቻቸውን ስለሚያዩ ያ ነገር ጥያቄ አይመጣባቸውም እና ትምህርት ቤት ሲሄዱ ግን ከነሱ የተለየ ተማሪዎች በሚጠይቋቸው ጥያቄ እየመጡ ሲጠይቁኝ በቃ እሱ የተጠራቀመ ጥያቄዎች እና እኔ ደግሞ አዘ ፓረንት ስመልስላቸው የነበረ ነገር ነው ታሪክ ሆኖ የቀረበው ማለት ነው እና ዓላማው ያው የተጻፈው ኢንስፓየር ደግሞ ከራሴ ልጆች ነው። እነዚህ ጥያቄዎች እኔ ቤት ከተነሱ ሌላም ቤት የሚነሳሉ ተመሳሳይ ፋሚሊዎችም ሬዞኔት ያደርጋሉ ከዚህ ታሪክ ጋር በሚል ነው ተነሳስቼ የጻፍኩት እና ሁለት ዓላማ ነው ያለው መጽሐፉ። አንደኛ ሂጃብ የሚለብሱ ሴቶች እና ተማሪዎች ወይም ደግሞ ያንግ ሪደርስ አፕሊፍት ማድረግ ኢምፓወር ማድረግ እነሱን ማበረታታት ነው አንደኛው፣ በራሳቸው ፕራውድ እንዲሆኑ ማድረግ። ሁለተኛው ደግሞ አዌርነስ መፍጠር ነው ለሌሎች ለማያውቁት ማህበረሰብ ትምህርት ቤት ሲሄዱ የያዘ መልዕክት ያለው ነው እና ኢንስፓየር ሊንኩት በልጆቼ ጥያቄ ነው ማለት ነው። ያው እንግዲህ ለመጀመሪያ ጊዜ ሰው መጽሐፍ ሲጽፍ ብዙ የማያውቋቸው ነው። በተለይ ከትልቅ ፐብሊሺንግ ካምፓኒ ጋር አብረሽ ማትሰሪ ከሆነ ብዙ ማታውቂያቸው ነገሮች ችግሮች ሊያጋጥሙሽ ይችላል ወይም ያልጠበቅሻቸው ያላሰብሻቸው ነገሮች ይኖራሉና ያንቺን እስቲ ራይቲንግ ፕሮሰስሽ እንዴት ነበረ? ምኑ ፓርት ነበረ የከበደሽ? ምኑ ነበረ ቀላል? እኔ ሰልፍ ፐብሊሽን ያደረኩት ትራዲሽናል ወይ ሳይሆን እኔ ሰልፍ ፐብሊሽን ያደረኩት በራሴና ወደ ከ3 እስከ 4 ወር ነው የፈጀብኝ። ጁላይ ኦፍ 2021 this year ነው ማለት ነው መጽሐፌ ሪሊዝ የሆነውና አላውቅም ነበር። ያው ጸሐፊ አልነበርኩኝም። እኔ ስራዬ ቴክኖሎጂ ወይም ደግሞ ሳይበር ሴኩሪቲ ፕሮፌሽናል ነኝ። ስለዚህ ያንን ሜሴጁን ማውጣት በምፈልግበት ሰዓት የሀሳብ ሲመጣልኝ መጀመሪያ ያደረኩት ነገር ሰልፍ ፐብሊሽንግ ጀርኒ ምን እንደሆነ ራሴን ማስተማር ነበር እና ያን ያደረኩት የተለያዩ ኦተር ሩሞች ውስጥ ክለብ ሃውስ ሩሞች ውስጥ እየገባሁ አዳምጣለሁ። ኦተሮችን ፈልጌ ኮኔክት አደርጋለሁ ከነሱ ጋር የሚናገሩትን ሩም ውስጥ የሚያስተላልፉትን መልዕክቶች እና ጀርኒው ምን እንደሚመስል ተጽፎ መቼም ከተጻፈ በኋላ ፐብሊሽ ካላደረግነው ለምንፈልገው ኦዲየንስ አይደርስልንም። ስለዚህ እንዴት
ፐብሊሽ እንደሚሆን ያንን ጀርኒ ኦንላይን እንዲሁም ከሌሎች ኦተሮች ጋር ኮኔክት በማድረግ ነው ማለት ነው። ራሴን ከስራ በኋላ ያው ልጆች አሉ 4 ልጆች አሉ እንደገና ማይ ዴይ ጆብ አለ እንደገና ደግሞ ግራድ ስቱደንት ነኝ ጆርጂያ ቴክ ዩኒቨርሲቲ ማስተርስ እማራለሁ። ስለዚህ ያንን ከስራ ሰዓት በኋላ ወይ ልጆችን ጸጉር እየሰራው ሊሆን ይችላል ወይ ኩክ እያደረኩ ሊሆን ይችላል ክለብ ሃውስ ላይ ያዳመጥኩኝ ማርች መጨረሻ አካባቢ ነው የተጻፈው ፐብሊሽ እስከሚሆንበት 3-4 ወር የፈጀው ጊዜ እና ያው ራሴን እያስተማርኩኝ ነው ማለት ነው ፐብሊሽ ለማድረግ የቻልኩት እና ብዙ ነገር ኦልሞስት ሁሉም ነገር ከስክራች ነው ማለት ነው የተማርኩት እንዴት ፐብሊሽ እንደሚደረግ ኤዲት እንደሚያስፈልግ ኤዲተር እንደሚያስፈልግ ኢለስትሬተር ያስፈልገዋል ፎርማተር ዲዛይነር ያስፈልገዋል እና እነሱን በመማር ነው ያው ማለት ነው። እንግዲህ የልጆች መጽሐፍና የአዋቂ መጽሐፍ የተለያየ መንገድ ነው ያለውና መጽሐፍሽን ስትጽፊ በልጆች አይን ነገሮችን ማየት ስለነበረብሽ እንዴት አደረግሽው እሱን? ምክንያቱም አንቺ በትልቅነት የምታዩ ነገርና ልጆች በልጅነታቸው የሚያነቡት ነገር የተለያየ ነው እና ባንቺ አመለካከት እነሱን እንዴት አገናኘሻቸው? እንግዲህ ከጻፍኩት በኋላ ዋናው እንግዲህ በጣም ትልቁ የወደድኩት የዚህ ጀርኒ ትልቁ አካል ያው ቻሌንጅም ይኖረዋል ግን የወደድኩት አካል ልጆቼን በጣም ተሳትፈውበታል ማለት ከጻፍኩት በኋላ ፈርስት ድራፍት ከጻፍኩት በኋላ ልጆቼን አስነብባቸዋለሁ እና በጣም ኢንቮልቭድ ሆነው ነበረ ታሪኩ ላይ እና ኤዲተር ጋር ይሁን ከመሄዱ በፊት ወደ ኤዲተር ከማስተላለፍ በፊት እነሱ አንብበው መጀመሪያ ታሪኩ ሱተብል ነው ወይ እነሱ የሚወዱት ነው የሚለውን ነገር መጀመሪያ አፕሩቫል ከነሱ አግኝቼ ነው ከአንድም 2-3 አንደኛው የመጨረሻው ትንሽ ስለሆነ ማለት ነው 3 እና በተለያየ እድሜ ደግሞ አንዱ 11 አንዱ 8 እና 6 ዓመታቸው ነው። ስለዚህ እነሱ አንብበውት እንዴት ሊወዱት እንደሚችሉ ከነሱ አፕሩቫል ከዛ በተጨማሪ ደግሞ ፕሮፌሽናል ያስፈልጋል ያው ጽፈነው ብቻ መጽሐፍ መሆን ስለማይችል ፕሮፌሽናል ኤዲተሮች ኤጅ ግሩፕ ሊኖረው ይገባል ፕሮፐር ላንጉጅ ለዛ እድሜ ክልል ሊሆን ይገባል ምክንያቱም አንዳንዴ መጽሐፍ ስንጽፍ ለሁሉም የሚሆን ይመስለናል ግን ፕሮፐር ላንጉጅ መጠቀም አለብን ለዛ እድሜ ብዙ ጊዜ አሁን የኔ ሁለቱም መጽሐፍ ከ6 እስከ 13 ወይም እስከ 12 ዓመት ነው ተብሎ የተጻፈው እና በዛ ምጽፋቸውን ሃይ ሌቭል ቋንቋዎች ምናልባት ማስተካከል የሚኖርብኝ ቦታዎች አሉ ከዛ በተጨማሪ ደግሞ ኢለስትሬሽን ያው ግዴታ ነው ፒክቸር ቡክ ስለሆኑ የመጀመሪያው ፒክቸር ቡክ ነው የሁለተኛው ኢለስትሬሽን አለው ፒክቸር ቡክ ነው ግን ትራንዚሽናል ቻፕተር ቡክ የሚባል ነው በፒክቸር ቡክ እና በቻፕተር ቡክ መካከል ያለ ማለት ነው በዛ እድሜ ክልል ላይ ያሉ ሰዎች ልጆችን ሊያነቡት በሚችሉ ቋንቋ የተጻፈ ነው ማለት ነው እና ቋንቋውን ማወቅ እና ለምን ኦዲየንስ እንደሆነ ሜሴጁን ደግሞ ክሊርሊ እና ኮንሳይስ በሆነ መንገድ ማስተላለፍ አይ ቲንክ አስፈላጊ ነው ብዬ አስባለሁ። መጽሐፍ በተለይ ደግሞ የልጆች መጽሐፍ ሲጻፍ ኢለስትሬሽኖቹ በደንብ ከመጽሐፉ ቪዥን ጋራ የሚሄድ የመጽሐፉን ስቶሪ በደንብ ሊተርክልና ሊያሳይልን የሚችል ኢቨን ማንበብ የማይችሉ ልጆች እንኳን ቢሆኑ ስዕሉን አይተው ታሪኩን በቀላሉ መረዳት እንዲችሉ ተደርጎ ነው ማለት ነው የተጻፈው። Proud in her hijab የሚለው መጽሐፍ የስ በተለይ ሂጃብ የሚያደርግ ቤተሰብ ውስጥ የሚያድጉ ልጆች ቢያዩት ራሳቸውን ስለሚመለከቱት በጣም ደስ ይላቸዋል ግን ከዛ ውጭ ደግሞ ይሄ መጽሐፍ ብዙዎች ማንኛውም ሂጃብ የማያደርግም ልጆች ቢያነቡት ስለሱ ያላቸውን አመለካከት መረዳት ሰፋ የሚያደርግ ነገር ነውና what do you hope to accomplish ልጆች ከዚህ ምን ቢያገኙ ደስ ይለኛል ትያለሽ በተለይ ስቶሪውን በተመለከተ proud in her hijab የሚለው አላማው ልጆች የሚለብሱትን ሰዎች ልጆችን ፓወር ማድረግ ሆኖ ሳለ እውነት ለመናገር መጽሐፉ ያው ልጆችን ቢሆንም ታሪኮቹ የሚባሉት ነገሮች ስቴሪዮታይፒካል ነገሮቹ ታሪኩ ላይ ተዳሰሱት መልእክቶች አደልት ሴቶችንም ግሮን አፕ ሴቶችንም የሚመለከት ነገር ነው ሂጃብን በተመለከተ ማለት ነውና ከዚህ መጽሐፍ ልጆች እንዲጨብጡ የምፈልገው መልእክት ምንድነው አንደኛ የሚለብሱ ሰዎች ሂጃብን የሚያደርጉት ሴቶች በራሳቸው በማንነታቸው በእምነታቸው እንዲኮሩ ምክንያቱም መጽሐፉ ስለ ሂጃብ ብቻ ሳይሆን የሚያወራው ስለ ሄር ታይፕ ስለ ስኪን ከለር ስለ ሁሉም ነገሮች ስለሚዳስስ ልጆች በራሳቸው ማንነት እንዲኮሩ በባህላቸው እንዲኮሩ በእምነታቸው እንዲኮሩና ኦን እንዲያደርጉት ቶለሬት ብቻ ሳይሆን እንዲሆኑ መፈለግ ያለባቸው ሰለብሬት መሆን እንዳለባቸው እንዲያውቁ ዋናው መልእክት እሱ ነው። ሁለተኛው ደግሞ ሂጃብ የማያደርጉ ሰዎች ለምሳሌ ክላስሩም ውስጥ ስራ ቦታ ያሉ ሰዎች ደግሞ አንብበው ይሄ
ይሄ ማለት ምንድነው ብለው የሌላን ሰው ካልቸራል ዲፈረንስ ወይም ደግሞ የእምነት የተለያዩ እምነቶችን እንዴት አድርገው አፕሪሺየት ማድረግ እንደሚችሉ ብዙ ጊዜ ቶለሬት የሚለውን ቃል መጠቀም አልፈልግም አፕሪሺየት ሰለብሬት እንዴት ማድረግ እንደሚችሉ የሚያስተምር መጽሐፍ ነው እና ዋናው ሆኖ ሳለ ግን መጽሐፉ ላይ ብዙ ሰብትል ሆኖ በኢለስትሬሽን ግን ኢንቴንሽናል የተገለጹ መልእክቶች አሉ ለማስተላለፍ የተሞከረው አንደኛው በራስ የመኩራት በራስ ነገር የመተማመን አንደኛው ነው ሁለተኛው ደግሞ የሌላውን ሰው እምነት ወይም ደግሞ ባህል ማክበርን እንደገና ለራስ ስታንድ አፕ ፎር ዮርሰልፍ ምክንያቱም ታሪኩ ላይ መጨረሻ ላይ ስታንድ አፕ ለራሱ አድርጋ በራሷ ተማምና ለማስተማር የሞከረችበት ቦታ አለ ታሪኩ ላይ መጨረሻ ላይ ምናልባት ስፖይል እንዳላረገው እንደገና ደግሞ እንዴት የገጠመንን ነገር ትምህርት ቤት ሊሆን ይችላል ልጆች ብዙ ጊዜ ለቤተሰቦቻቸው ሼር ማድረግ እንዲፈሩ ይችላሉ እና ያንን ባህል ማዳበር ቤተሰብ ውስጥ ዲስከሽንን እንዲኖር ማዳበርን የሚያበረታታ ነው ማለት ነው እና መጨረሻ ላይ መጽሐፉ ላይ እንደውም መጨረሻ ላይ ገልጨዋለሁኝ teams learned from the book ብዬ ማለት ነው እና እዛ ላይ ሊስትድ ሆኗል እንደዚህ በዚህ መልኩ ማለት ነው teams learned from the book ብዬ እና እዛ ላይ ማየት ይቻላል እና አንደኛው be proud of who you are your beliefs and embrace your identities respect and be kind to everyone including to those who are different from you be brave and stand up for yourself don't shy away from sharing what you go through. It's okay to share your feelings to your family and friends and get to know someone before judging them. እንደዚህ አይነት መልእክቶች መጨረሻ ላይ ያሉት ማለት ነው እና እነዚህ መልእክቶች ነው ማስተላለፍ እንፈልገው በጣም ትልቅ ሜሴጅ ነው ይሄ እንግዲህ የመጀመሪያ ሁለት መጽሐፎች ናቸው ወደፊት ሲሪሱን መቀጠል ትችላለሽ ወይስ የአንድ ወጥ መጽሐፍ ነው ይሄ ሲሪስ አይደለም ይሄኛው የመጀመሪያ መጽሐፌ ነው ጁላይ ኦፍ ዲስ ይር ላይ ወጣው ሁለተኛው ገና ከሁለት ቀን በፊት ነው ፕሪ-ኦርደር አማዞን ላይ አቬይለብል የሆነው ሲሪስ ባይሆንም ያው ለጊዜው የመጡልኝ ሜሴጆች እነዚህ ናቸውና ያው አራት ልጆች ስላለኝ ኢንስፒሬሽን አላጣምና ሁለተኛው የተጻፈው በእነሱ ኢንስፒሬሽን ነው እነሱ ጌም መጫወት ይወዳሉ ያው በተለይ በዚህ ፓንደሚክ በጣም ኦንላይን ላይ ለትምህርትም ሊሆን ይችላል ለጌምም ሊሆን ይችላል እና በጣም ብዙ ታይማቸውን ያሳልፉ ነበርና ከዛ ተነስቼ የጻፍኩት ነው እሱኛውና ኦንላይን ሴፍቲ በጣም አስፈላጊና ክሪቲካል ነገር ነው በአሁኑ ጊዜ በተለይ እርግጠኛ ነኝ ሁላችንም ቤት ውስጥ ጌመሮች አሉና እንዴት አድርገው ሴፍቲን እንደሚማሩ ከዛ በተጨማሪ ደግሞ ያው እኔ የሳይበር ሴኩሪቲ ፕሮፌሽናል ወይም እዛ ኢንዱስትሪ ውስጥ ስላለው as someone who is immigrant ሆኜ ከኢትዮጵያ ከ8 ዓመት ወዲህ ነው ወደዚህ ሀገር ሙቭ ያደረኩት እና እዛ ኢንዱስትሪ ውስጥ ስገባ በጣም ብዙ የጀንደር እና የጾታና የሬሻል ጋፕ አለ በጣም 71% ነጮች ናቸው እዛ ኢንዱስትሪ ውስጥ ያሉት ሴቶች ደግሞ 24% በጣም ቅርብ ጊዜ ነው እንደውም 11% ነበር እና ጥቁር ያለ ደግሞ ሌላውን ዴሞግራፊክ ላይ ስንመጣ 7% ያለ እየወረደ ይመጣል እና ያንን ዲፈረንስ በማይበት ሰዓት ምናልባት ልጆች ሳይበር ሴኩሪቲ በጣም ሉክሬቲቭ የሆነ ኢንዱስትሪ ነው እና ያንን እንደ ካሪየር ኦፕሽን እያዩት ቢመጡ ሴቶች በተለይ ስቴም ፊልዶች ላይ ኢንስፓየርድ እንዲሆኑ የሚያደርግ መልእክት ያለው መጽሐፍ ነው እና እሱም በጣም ኤክሳይትድ አድርጎኛል ሲሪስ አይደለም ግን ራሱን ይዞ የቻለ መጽሐፍ ነው እና ምናልባት ወደፊት ደግሞ ያው ልጆቹ ሲያድጉ የግሮን አፕስ መጽሐፍ እችላለሁ ማለት ነው ወይ ሐሳቤ እንደዛ ነበር መጀመሪያም ሁሉ ጊዜ ይላለሁኝ ምናልባት ልጆች ያድገው ኮሌጅ ሲገቡ መጽሐፍ ጽፋለሁ የትልቅ ሰው ላለው ግን ያው ልጆች ሲኖሩ ሁሉ ጊዜም በኋላ ይባላልና ሲያድጉ ድረስ ከምጠብቅ ምናልባት አብሬያቸው ሼር አድርጌ የምጽፈው አሁን ላይ አንብበውት የሚወዱት መጽሐፍን ብጽፍ ጥሩ ሐሳብ ነው ብዬ ይሄንን የጻፍኩትና ጥሩ ማሳያ ነው ልጆቹን ቤት ውስጥ ሲያዩት መጽሐፉን I can't believe we have a book ነው የሚሉትና አንቺ ያለሽ ሳይሆን መጽሐፍ አለን ነው የሚሉትና ያን ነገር በጣም እንጆ አድርገዋለሁ እንግዲህ እንዳንቺ ለመጀመሪያ ጊዜ ጸሐፊ ለሆኑ የራሳቸው ቆንጆ ስቶሪ ታሪክ አለን መጽሐፍ ፈልጋለሁ ለሚሉ ምን ምክር ትሰጫለሽ አሁን አንቺ ካለፍሽበት የደራሲነት ተሞክሮ አንፃር አዎ እንዳልኩት ቅድም እኔ ጸሐፊ ሆኜ አልነበረም የጀመርኩት ያው መጽሐፉ ፐብሊሽ ሲሆን ግን ኦተር ትባያለሽ ያው ግን ሁሉም ሰው ታሪክ አለው ሁሉም ሰው የሚጽፈው ነገር አለ በተለይ እናቶች አባቶች ወላጆች ስለ ራሳችን አለን ወላጅም ያልሆነ ልጅም የሌለው ሰው የሆነ ታሪክ አለው ብዙ ጊዜ የምንጽፈው ታሪክ
ለራሳችን ሳይሆን ለሚያነበው ሰው መልእክቱን ለሚፈልገው ሰው ነው። ያንን መረዳት የቻለን ሰዓት ኮንፊደንት ሆነን መጻፍ እንችላለን ማለት ነው። እና በፊት ማስበው ስለ ሂጃብ መጽሐፍ አለ ለምን እጽፋለሁ ነበር። ግን የተጻፉት መጽሐፎች በጣም ጥቂት ናቸው። አንደኛ ነገር ያ የተጻፉትንም ገዝተናቸው ኦልሬዲ ያለን። ስለዚህ ለምን እኛ አንጽፈውም? ያንን ትንሽ ከሆነ ለምን እኛ የራሳችንን ጽፈን ኮንትሪቢዩት አናደርግም ከሚል እሳቤ የተጻፈ ነው። ስለዚህ የእኔ ታሪክ ዩኒክ ነው ብሎ ከማሰብ የምጽፈው ታሪክ ደግሞ ሌላን ሰው የሆነ ችግር ይፈታል፣ የሆነ አዌርነስ ይፈጥራል ብለን ስናምን ያንን ለመጻፍ እንነሳሳለን ወይም በራስ መተማመናችን ይኖራል ማለት ነው። እና ሌላው ነገር ደግሞ መጽሐፍ ታሪኩን መጽሐፍ እኛ ነን የምንጽፈው፣ ነገር ግን ያስፈልገናል የሰዎች እርዳታ። እሱን ማወቅ አለብን። እኛ ራሳችን ስለጻፍነው ብቻ መጽሐፍ አይሆንም፣ ኤዲተር ያስፈልገናል። ሌላ ሪሶርስን ተጠቅመን መጽሐፉን ወደ ህይወት እንደምናመጣው ካወቀን አይ ቲንክ ይቀላል ማለት ነው። ኤዲተር፣ ኢለስትሬተር፣ ፎርማተር፣ ዲዛይነር ሁሉም ከዛ በኋላ የሚመጡ ኢምፕሌስ የሚሆኑ ነገሮች ናቸው እና ማንኛውም ሰው መጻፍ ይችላል ታሪኩን። ያንን መልዕክት ነው ማስተላለፈው። በጣም ደስ ይላል። ሰው መጽሐፍሽን የት ማግኘት ይችላል? ሰው መግዛት ለሚፈልግ አማዞን ላይ አለ። አማዞን ላይ ሪሊዝድ ከሆነ በኋላ ነምበር 1 አማዞን ቤስት ሴለር ሆኗል ፕራውድ ኢን ሄር ሂጃብ። ቅርብ ጊዜ ደግሞ በቺልድረንስ ካቴጎሪ ዲስቲንጉሽድ ጊልድ አዋርድ ዊነርም ሆኗል እና አማዞን ላይ ይሸጣል። ሁለተኛው መጽሐፌ ኦኖ ሃክድ አጌን ስቶሪ አባውት ኦንላይን ሴፍቲ የሚለው ደግሞ ፎር ፕሪ ኦርደር አቬይላብል ነው። ኒው ይር ላይ ነው ሪሊዝድ የሚሆነው። ነገር ግን መጽሐፌን ከዌብሳይቴ ላይ ማግኘት ትችላላችሁ። www.zinetkamal.com ላይ ይገኛል ማለት ነው። ፔፐር ባክ እና ሃርድ ከቨሩን እዛ ላይ ይሸጣል። ካልሆነ ደግሞ ሜጀር ሪቴለርስ ላይ ባርንስ ኤንድ ኖብል፣ ታርጌት፣ ዋልማርት ላይም ኦንላይን መግዛት ይቻላል። በጣም ደስ ይላል። እንኳን ደስ አለሽ ስላገኛሻቸው ሬኮግኒሽንስ። ጊዜሽንም ወስደሽ ከኛ ጋር ቆይታ ስላደረግሽ አመሰግንሻለሁ። ቴንክ ዩ። በጣም አመሰግናለሁ። ተመልካቾቻችን እንግዲህ ከረፍት ቆይታችን በኋላ እንመለሳለን። ከኛ ጋር ቆዩ። ተመልካቾቻችን እንግዲህ ከረፍት ቆይታችን ተመልሰናል። ስለ ልጆች መጽሐፍት የምናደርገውን ቆይታ እየቀጠልን እንደው አሁን ደግሞ ማስተዋወቃችሁ ሌላ አንጀሊደስ እና እናቷ ኤሌኖር አንጀሊደስ ኦፕን ሃርት ቢግ ድሪምስ የሚባል ድርጅት አላቸው። የበጎ አድራጎት ድርጅት አላቸው። ከ400 በላይ የሚሆን የህፃናት መጽሐፍት በተለያዩ የኢትዮጵያ ቋንቋዎች እያሳተሙ ወደ አማዞን ያቀረቡ የበጎ አድራጎት ድርጅት ናቸው። እነዚህ መጽሐፍቶች እንግዲህ መግዛት ለምትፈልጉ ሰዎች በኋላ እንዴት እንደምትገዙ ልንነግራችሁ እንችላለን። ግን የተለያዩ ላይብራሪዎችም ትምህርት ቤቶችም በየቦታቸው መጽሐፍቱ በተለይ ኢትዮጵያ ውስጥ ያለው መጽሐፍ $2 የምትሸጥ መጽሐፍ ናት፣ ማግኘት ትችላላችሁ። ያው እነሱ አሜሪካኖች ናቸው። ስለዚህ ከነሱ ጋር የምናደርገው ቆይታ በእንግሊዝኛ ይሆናል እና እስቲ ላስተዋውቃችሁና ወደ ቆይታችን እንግባ። Eleanor and Leila, welcome to the program. Thank you so much for having us. It's such a pleasure to have you. Eleanor Angelitas is the mom and Leila is 13 years old, her daughter, obviously adopted from Ethiopia at 6 months. So you're going to tell us a little bit about that, but I am so thrilled that you guys are here and I'm just amazed, 5 to 7 different languages in Ethiopia. Obviously, it's the country of many languages, but you were able to translate most of your books in Amharic, Afar, Oromo, right? Many different other languages. And I wish when I was a kid, any of these books in these formats were available because I would have enjoyed reading so much more. So thank you for getting these available for our community. So let me start with you, Eleanor. Tell me about the organ. What inspired this? You're an Amazon executive. You left corporate America and then opened your hearts to this project. So tell me what inspired you. I think really 3 things. One, I'm a child of immigrants, and then I married another immigrant, so culture was really important to us. So when we brought our 3rd child, we have 2 older sons, into our family, we really wanted to connect her and us back to Ethiopia and really make that part of our family cultures. So to do that, we wanted to contribute. We wanted to contribute in some way that actually made a difference, and both my parents are teachers. Okay. So education, and when we learned that literacy and the lack of early reader books was a challenge, that seemed like an area where we could contribute. And then having worked at Amazon, I wanted to work on a challenge that mattered, right? That if we could solve it
it would be a game changer and it would improve lives. So those three together are what inspired me to do this. You're going to tell us a little bit more about it because there's a lot of volunteers, a lot of hundreds and hundreds of hours. Yes. And many volunteers contribute to what we see on this table. But before we get into that, Leila, let me come to you. So what have you learned about your adoption? What have you learned about how you came to be born out of your mother's heart? Tell us about that. Well, we know that my family was originated from Gondar and that I was born in Bahadar. So I was adopted at 6 months and then I moved to Seattle and I live with her. Yeah, so your family's from Gondar, Bahardar, and at 6 months old you came to be here. So your name actually, so your full name is Leila Marie Fasika. So your mom, your birth mother named you, or your birth family named you Fasika. Yes. So you still have that in your name, and I love that. So let me ask. Obviously, this is a huge project, and a lot of people are involved in this. I had the pleasure of having you all at Empower at a conference this year, and I saw how committed you were, and you were engaging all of our attendees. You were talking to a lot of people. So in what capacity do you help your mother or Open Heart Big Dreams? I help fundraise. I'm a spokesperson, and when new books come in, my favorite thing to do is to help my mom organize them. Wonderful. Do you help at all in selecting some of the illustrations? Do you say, oh, Mom, I like this? Or, okay. Yes, I definitely do. That's one of my favorite parts. Okay. So a big part of your program is Ready, Set, Go Book Project. Tell us what that is. I mean, I know you have other programs under your umbrella, but what is this specific project? So Ready, Set, Go is really designed to meet a need that has been a challenge in basically suppressing the literacy rate in Ethiopia for way too long. And it's the lack of early reader, mother tongue, culturally appropriate, engaging children's books. The research shows that if those books are available, kids will learn to love to read, kids will it will open the doors to all these other educational opportunities. So we started with that need and then had to work through, if we want to meet that need, what would it take? And Ethiopia, I feel like, always offers a unique challenge, right? So I asked the woman, Jane Kurtz, who had started this project, how many books would we need? She said the size of a small library, because the kids need the next book, the next book, the next book, true. Right? Yeah. So she said at least 200 unique titles. And given Ethiopia's beautiful diversity of language, at least the top 3 languages, which would represent 80% of the population. So that's where we started. Our goal was increase the literacy rate of a country. Because that's an ambitious, very ambitious and we goal. know that that is not going to happen by us, but what is the unique thing we can do to contribute, which is create the missing or the not sufficient. There are some, there just aren't enough. Right. Create those books in the languages, and then hopefully work with many other organizations to get them to all the different millions of children who, like you, would love to see themselves in books, read in their mother tongue, and see the life and the culture that they are familiar with represented. That's amazing. So let's talk about, some of these illustrations that I see here. I said earlier that you work with a lot of volunteers, people that were generous with their time. So let's start with this one, The Boy Who Never Gave Up, ወይም ተስፋ ያልቆረጠው ልጅ ይላል. So how do you source the illustration? How does the whole process begin? And you can tell us about this. So this is a favorite, and for lots of reasons. One, I never knew about St. Yared, so I think it's introducing an amazing person to the world. The author is actually Leila's Amharic teacher, a Dr. Worku Mulat, who's also a member of the team. Yeah. And I think he has chosen to write books that he would like Ethiopian children to read. And the illustrator is an amazing artist named Daniel Getahoon, who lives in Canada now, but was trained in Addis Ababa, and he integrates traditional Ethiopian painting forms with digital, so incredibly innovative, and has done a number of books for us. And without that kind of volunteer writer, volunteer illustrator, none of this happens. We also have volunteer editors, writing coaches, obviously translators, and then lots of people who just get our books to different places, whether they be in Ethiopia or around the world. So let's talk about another book, right? Let's pick a book in Afan Oromo. Which one would you choose? I have to see what we have in Afan Oromo. Oh, maybe this one right here?
So this one, again, a lot of what we do is there's no particular rules about the stories, but we want to teach kids to think and use their creativity. So this one is a really important lesson for kids around it's okay to make mistakes. And this one actually has a woman who has done a lot of literacy work in Ethiopia and really wanted to contribute in a different way. And one of our more gifted illustrators who did the whole book for us, which is this one is a fun one to teach kids. You can fail and still succeed, which I think a lot of grown-ups could use that lesson too. I love that. There's one in Somali right there, and I know you're very cognizant of the culture, how people communicate, how people connect, and you're very respectful of that. And I can see the women have, their hairs are covered, which is, in respect of the culture. So tell me about that book. This is a great one. This one also is written by Dr. Ruku Mulat, and it's a letter from Ethiopia back to her children. So it was actually the 100th book we published. But this woman did not have her hair covered when we were doing a printing and publishing in Somali, the Somali region. And so working with the Education Bureau, they let us know what would be culturally appropriate. So when we started publishing in Somali, you will see that there are slight variations to the story, mostly just the illustrations, but we want kids in Somali to also see themselves in the books in that region, just like they would if they are in another part of the country where they speak a different language. I love it. And another one that I want to mention, especially in the diaspora here, we're always, I know my kids have done it, like coloring book is their favorite thing to do, especially when they're little, 2 years old, 3 years old, 4 years old. And this is something that they could also use, like a good coloring book. So you can learn about Ethiopia and then also color at the same time. Another one that I would love for you to talk about is you met Obala at our conference in August, and you translated one of the languages. Right? Which book is that one? So we have a few of them. So we met Obala, who is from the Anuak tribe and speaks Anuak. And again, a learning experience for me. And I actually have a number of Ethiopians on my board, and they thanked me because they had learned about a new language too. So Obala asked if it was possible to also have these books in Anuak. Why not? Yeah. So in the process, he found a translator, and we have currently translated 3 of our books that they chose into Anuak. They're on Amazon. So for the 10,000 Anuak speakers that live in Austin, Minnesota, where Obala is a council member, they now have an option for their children. And the goal is GCAP, who did the translation, wants to take them back to show the kids there that these books are in their first language and represent their culture and their experience. So we're really excited for that project to grow. That's amazing. So one of your most popular books is this one, right? Yes. Is it The Runaway Injera? Koblayu Injera. So tell us about this book. This one was written by Jane Kurtz, and this whole creative process, she grew up in Maji and is an award-winning children's author whose heart is in Ethiopia and has been working on literacy projects her whole life. But this was a story, it's actually based on the Gingerbread Man. So it's a very interesting take, and it's our most favorite book, again, for the diaspora and in Ethiopia. You will see the kids. And the part of it is it actually requires them to sort of imagine a food with eyes. And Injera has eyes, but not these kinds of eyes. And then you have a very intelligent little girl, and we definitely focus on gender empowerment and making sure girls are represented. A very smart little girl figures out how to trick the Injera, and I don't want to ruin the whole story for anyone who reads it. Spoiler alert, but yes, this is our #1 bestseller and is almost every year, and I think for a very, very good reason. Right. So Leila, do you have any favorites in here? I love Andromeda, and one of my favorites is definitely The Runaway Injera. Oh, okay. So this was one we co-authored. Do you want to talk about this one a second? And we actually brought it here. These are 3 of the languages we have. So what are the languages? Afan Oromo, Tigrinya, and Amharic. And again, more to come. Actually, we're laughing because people in Greece, because obviously this is a shared story between Ethiopia and Greece, want a Greek version. So we're also working on a Greek version. Interesting. So tell us, Leila, tell us about the book. What do you like about it? I have always loved Greek mythology because my dad is Greek and I just grew up around that. And I love science, and this is just a combination of some of my favorite things. And I wrote it with my Amharic teacher and my mom, so it was some of my favorite people and my favorite things. That's beautiful.
So let me ask you, I mean, obviously this is a huge undertaking. I think, from illustration down to, the actual stories to publishing it. What is the biggest challenge for you in this process? So I would say there's kind of twin challenges. Okay. One is the illustration, because it is challenging, and we have a lot of amateur illustrators. So being able to have a character go the same through the whole book is actually harder than you think. Mm-hmm. And the second, I think, understandably, is the translation. We're working in languages that many on the team don't speak themselves. So finding those editors and translators that can help us bring these books to life. And the other challenge in the translation is if you don't have a children's book culture, you don't have translators and editors that know how to translate for children. It's a big difference. It is, because part of the goal is that the illustration does some of the heavy lifting. The kids have to imagine. The words are only there to sort of flow the story through. And what we found for some translators, they would add more words, right? Because they are used to explaining as opposed to having the child learn through what is on the colorful part of the pages, not in the words. Got it. So let's take a quick break, and then we come back and continue our conversation. We'll be right back. ተመልካቾቻችን እንግዲህ ከረፍት ቆይታችን ተመልሰናል. We're back from our break, continuing our conversation with Eleanor and the lovely Miss Leila. So how do you, I mean, this is a huge undertaking. Your background is from Amazon, so you're bringing that corporate experience into a nonprofit. You want it to be as effective. And so you've, obviously, you brought some of those skill sets to this and how you ran the day-to-day operation of this. How do you measure impact? So impact is really hard in this space, and it's a huge undertaking that very large organizations do on a regular basis. So what we have focused on is the inputs we can measure easily, including how many books we've published. We've distributed 200,000 copies in Ethiopia, which is way short of the 4 million first graders that we need to get books like this. And then we also, we get a lot of anecdotal feedback from organizations we work with in Ethiopia and individuals on the road. I will just give you one example that I think for us shows the impact. There was a young gentleman in Dangla who was reading our books, and I think he spoke the best English because he was sort of nominated as the spokesperson. And he said, "Do you know what these books are?" And I said, "No, I don't." And he said, "They are everything." Oh. They are everything. And we hear that kind of story back from when we are in Ethiopia, and the impact that we hear from the diaspora on preserving language and culture. So the measurements we have are using the research to design the program, and then measuring the things we can and getting the feedback and responding to that. How could people support you? I mean, we have our viewers. How would you like, it could be people in the diaspora, it could be people in Ethiopia. How could they help spread all of this information, spread all of these books to all these millions of children that need to read it? Well, one, you always have a good idea. What do they do? They should buy books, okay, and then buy some more books, okay, and then when they think they're done, they should come back and buy some more. This should be the Christmas present for everybody. Yeah, Christmas so we is are coming up, yeah? Yeah, so for every time somebody buys a book on Amazon or the Sodera store or Barnes & Noble, that's 2 books that go back to Ethiopia. Yeah. If you don't need books, donate to us. Tell us where you want us to donate books in country. So a big part of it is help us get the word out, right? Yeah. Just let people know these books exist. So thank you, Helen and team. Sure. Also, read the books, leave reviews. That's actually a really important way so more people can discover them. And then if you are an illustrator or an artist and you want to participate in this incredible project, what we found for a lot of artists is this gives their art purpose, right? And they are able to reach a lot of kids. So volunteer for art, but we also have lots of volunteer opportunities if you want to be a board member. We do computer science training. In fact, there was training in Dangla, Jima, and Bahadar, Dredawa, and Jima this morning with some of our remote teachers and mentors. So there's lots of ways to help. Or if you don't see the way to help and you have an idea, come and tell us what you want to do. So openheartbigdreams.com, is it? Yes. .org. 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 Okay. Yes. Yeah. So listen,
we're buying presents for kids all the time. We're buying toys all the time that they're going to use and discard in just a few, after playing with them for a few minutes or few days. But these are going to last. You're going to remember the books that you were reading when you were a kid. So I encourage everybody, if you're thinking about buying somebody a birthday present, or it's just even to have them in their home as a library, there are these books that are available in any language that you choose to. So please go ahead and support this wonderful organization, and you can reach out to both of you. So thank you so much. Thank you for coming from all the way to Seattle. And I am really proud of you, Layla, and all the work that you've been doing for a 13-year-old to be engaged in this capacity is very admirable. So we're very proud of you. I'm sure your parents are. Yes. And Eleanor, thank you for all the work that you do. Thank you. እንግዲህ ተመልካቾቻችን መጽሐፍን የመሰለ ነገር የለም። ስለዚህ እነዚህ መጽሐፍቶች በተለያየ ቋንቋ የተዘጋጀውን ልደት ካለባችሁ፣ ገና ሲመጣ ወይም እንደዚሁም አያት ከሆናችሁ፣ አክስት ከሆናችሁ፣ ለልጆቻችሁ እንደዚህ የመሳሰለ ለምታውቋቸው ትምህርት ቤት ላይ ኦር ላይብራሪዎች አካባቢ ላላችሁ openheartbigdreams.org ሄዳችሁ እንዴት መጽሐፉን ኢትዮጵያ ውስጥ ማግኘት እንደምትችሉ መጠየቅ ትችላላችሁ። ለቀራችሁት ደግሞ ወይም አማዞን መግዛት ለምትችሉ አማዞን ላይ ሬዲ ሴት ጎ ቡክስ ኢትዮጵያ በሚል ብትፈልጉ እነዚህን ሁሉ የተለያዩ መጽሐፍቶች ማግኘት ትችላላችሁ ማለት ነው። እንግዲህ የዛሬ ፕሮግራማችን በዚህ ላይ ያበቃል። በሚቀጥለው ሳምንት በሌላ ፕሮግራም እስከምንገናኝ ደህና ቆዩልን።